Om Swastiastu, semeton sareng sami. Nah, kali ini kita sudah menggunakan pakaian adat. Kita mau menuju ke Geria Anom, Anom Manuaba, tempat peyadnyannya. Ya, ring Banjar Anyar, Batu Agung. Nggih, niki. Jadi hari ini wénten upacara Pitra Yadnya. Pitra Yadnya yaitu jadwalnya hari ini nganggét don bingin. Besok puncak yadnya. Nggih. Ya. Dumugi sida labda karya, sida sidaning don, ngamangguhaken kerta raharja. Nggih. Ditunggu pokoknya dan tonton video ini sampai akhir. Yadnya Pitra menadi Déwa Pitara. Om Swastiastu. Nggih, titiang. Punapi masakan tiang, Ji? Enak. Ih, makasih. Tiang lo yang masak, Ji. Tiang nyén tuh masak. Ih, tiang lo bagian nyicipin, Ji. Enak ya, Ji, ya? Meresap ya? Ya, kalah. Ya, pasti. Sirik aja bapaknya ini. Biang. Ini gebogannya, guys. Tadi Bu Cita cuma macekin aja. Halo, guys. Cantik kan? Hey, nih, guys. Nih. Gampang banget nih buatnya, di sini tinggal masuk-masukin aja. Ini para semeton tiang yang memang luar biasa. Nih. Ah, panitia ada, ya. Kumpul pasemetonan Griya Anom. Pisang kari mengkap. Nah, kita sudah mau siap-siap, belum sih sebenarnya siap-siap, guys. Nah, jadi begini ya situasinya, samaan kita di Batu Agung. Semua mempunyai kesibukan masing-masing. Ada yang nelpon, ada yang metanding, ada yang ngerekam, si dokumentasi gitu. Pokoknya tonton video ini sampai akhir, nanti tiang akan perlihatkan bagaimana perjalanan kita menuju ke Griya Anom. Jadi seperti apa di sana? Kalau di sini namanya bangsal, tempat sekahnya gitu. Kalau biasanya kalau di daerah Badung, Denpasar itu genah peyadnya. So, pantengin terus, jangan lupa tonton video ini sampai akhir. Yang belum subscribe, buruan kalian subscribe, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Cendol. Swastiastu, Aji. Pun nak nganggét kénten niki? Pun mamargi? Durung. Durung. Jam 11, malih jebos. Niku panitia mangkin. Mangku, Aji. Mangku. Siap. Ayo para semeton sinareng sami sané makta sepeda motor, nggih. Titiang nunas mangda kagenahan ring balér, nggih. Ring Hai, Taji. Ten riki ragané. Motor punika ring margi, sampunang ring margi, ngéten nggih. Nika ring balé banjar dados, ngéten nggih. Tiang nika sampun buka balé banjar, ngéten nggih. Mangda ten ring margi. Nah, niki titiang tunas ring para semeton sinareng sami. Mangda ngingsirang inggian sepeda motor punika kagenahan ring balé, ring genah, utawi ring grian Aji Pei. Ring balé banjar dados. Aji Mangku yang nomor berapa? Mangda nénten ring margi. Nomor 5. Malih pisan. Aji Mangku nomor 5. Nomor 5. Itu Aji nomor 6. Motor. Swastiastu, sareng sami, rahayu, rahayu, mugi mamargi anter sareng sami. Swastiastu, Tu Aji Mangku, sareng Tu Aji. Ya, tiang belog nika ten bisa ngaé kuangan niki, kangiang nggih Aji Tu nggih, sarengin. Aji Tu, Aji Tu nak sareng yén répot tiang mantuk Aji Tu. Hai Tu Aji Mangku, sareng Tu Aji, rahayu, mangkin jagi nganggét daun bingin. Tu Aji tiang nih, 5 dan 6. Malih pisan nggih. Titiang mawasta nunas ring para semeton sinareng sami. Mangda kagingsirang. Terus ke sana. Di sini semua. Ngarya napi niki Mangku? Nih, makenyem Mangkun tiang. Ngarya napi niki Mangku Kulanang? Napi niki? Napi? Nih. Napi niki? Hah? Napi? Tebu ireng. Tebu ireng. Anggén majar-ajar. Anggén majar-ajar. Majar-ajar. Dua, dua, dua. Cek. Satu. Cek satu. Cek, cek satu. Satu, dua. Halo, semeton sareng sami. Nah, titiang sampun berada ring Griya Anom Manuaba. Jadi belum acara nganggét daun bingin ya, Ji, ya, masih menunggu waktu. Dan semoga mamargi antar tidak hujan hari ini. Saksikan ya, guys. Partner tiang baru. Ngurah Ondo. Partner nopéng baru deh. Swastiastu, semeton sareng sami. Nggih, tadi kita sudah nganggét daun bingin, nggih, perwakilan nika karena tidak boleh rame-rame. Mangkin, Dayu, Dayu di sini. Ya, lihat adiknya ya. Mangkin kita mau apa mangkin niki? Majauman, napi? Ngajum. Mangkin ngajum tadi ke rumah ngajeng dumun, pasukan sudah sami mrika, tiang juga. Kita mau majauman mangkin. Pokoknya ditonton video ini sampai akhir. Nggih. Jalan mangkin. Masih majauman ya, guys. Sugra tiangé. Sini guys, Aji akan dihias. Cantik sekali, ganteng. Cantik kan? Oh, ngajak endo lah dia. Ngambil sepeda. Minum aja. Bukan aja musafir. Sampun nih, sampun jelas saja. Aji paling sampun. Sepeda anak tuh. Belum si rumah. Harus lah. Oh, kuangan. Tambah. Terus baru. Bén kuangan, malih kuangan. Sampun doh nganggé don bingin nggih, Atu. Nggih. Sampun? Nggih, nggih, sampun, sampun, sampun. Sampun, nggih. Nggih, nggih. Mangkin nah niki napi niki, Ratu? Ngajum sekah. Ngajum sekah. Ajum-ajuman nggih. Yo. Nijo. Ah, itu nih pengen. Ini nunasa di griya aja sampai tuh. Ini ngaku nih. Coba di itu jani resik. Itu biang tuh. Eh, di sana makin ya. Ketua lu kain. Rek. Di tengah kesel. No. Oh, apa? Kungkuman. Oh, iya, ini. Nah, gitu, Bang. Angsilin kuangen. Lagi kedap kan? Kuncen. Kuncen kedap nih. Iya. Siapa kain? Oke, semeton, hari ini kita acara memungkur, rangkaiannya mangkin ngajum sekahnya. Mbok Dayu tiga. Sehat selalu. Semangat selalu. Maju. Ada majunya itu. Maju. Nih, nih, sudah. Muka, muka nggak itu? Ini kungkuman sih. Ini kan ampun, ampun kaler marginan. Mangku sareng Tuaji sampun keiasin. Bunga sekar. Dulu. Anggon. Nah, bos, bos saling balik ya. Sira tuh tiang gitu lantas, sing bisa. Beli, beli. Sing. Adi beli, beli. Harga sari. Pura Kaning. Iya. Nah, nanya. Tuh, nika. Nah, ini nah. Niki kan ajin tiang malih siki niki. Nah. Nah, ayo. Mangkin kairing ke balé payadnyan nggih. Nggih, mamargi alon-alon. Saji, nggih. Sisa daun beringin mriki tengah. Sisa daun beringin. Nunduk terus, nunduk. Hah? Untuk jam 2, jam 2. Tahu mandinya tahu. Nggih, soda lungsur ya. Nomor 5, Dayu. Sini. Niki mesti kuat aja mriki. Pang jalan lima enam gitu. Niki pas main kuat, tahu. Malih, malih pangina, malih gede. Nih, nih lah. Niki satu besar tuh, niki demen. Malih, malih gede, Dayu. Dayu, niki, niki ada. Jadi sampunang ke panitia nomor 2 niku. Nggih. Niki, Pak. Oh, nah, satu, dua niki kang ini, kang mana niki? Bubuk. Nyanyi mah gede-gede, Dayu. Niki sadan ragon, anu. Jani jemak sodo. Jani jemak ya, dia sodo. Ini yang semua ke sodo. Sodo nih, sodo kayak apa ya? Niki Dayu. Ini, ini. Ini. Nomor kuda itu? 11. Itu telat agak, Cek. Mangku tiang mapunduh niki. Mangku tiang makakalih, ki mangku alit-alit sami. Kija nika kija. Mangda prasida rauh pakumpul iriki, élingang nguatang sarana pangubaktiané punika. Iriki, jagi pacang iringan titiang magarapan ring kekabehan punika. Pucita Dewi. Né madé gitu, né madé gitu. Inilah Pucita Dewi. Ya, nah, selamat, nah. Hah? Bedini? Nih. Oh, oke. Ada sing gampang. Asli. Kenapa, Bunga? Swastiastu semeton. Jadi hari ini ada upacara puncak dan tentunya hari ke Beji. Mungkin ke Beji menuju ke sini, habis itu ada pendet. Memendet istilahnya. So, seperti apa, jangan lupa kalian tonton video ini sampai akhir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Ditunggu. Ya. Gimana? Gimana? Hah? Capek? Capek? Iyalah, yuk, yuk, yuk. Nandi, Dayu. Capek ya? Nih, si cantik, si cantik. HP-nya ada. Awas ulung HP. Ini mewah. Pengiring di sisi. Beton di badan. Oh, pengumuman. Ini mau kene nih. Ada kuangan ini. Apa beliau kuangan rusak morain. Beliin pasang. Jani di ini kene kar nang budal. Awas, awas, Tio. Jangan melepuk ya. Saling sikut, saling gelumit. Kan melepuk kan, kan. Di waras. Rusak kain-kain tuh. Kain apa? Rusak. Ini. Ini rusak kena mah. Alat-alat rusak ini. Ini, ini. Engke. Bakar nah, yang sentuhnya. Oh. Beten, beten. Rasin, Dek, Mang. Buka ya.